Oke, guys, kito mancari durian lalok lu, guys. Kok lai ado rasaki kini ko, ha. Ha. Mancari durian lalok judulnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Durian tapi lereng. Banyak ah. Mancari durian lalok. Ma nyo ko. Kok lai ado rasaki. Kok lai ado rasaki kini. Ha. Ako. Ko ako. Ako. Ado bisi ko. Ha, ni ko. Mancari durian lalok. Nah. Itu tu mah tadi tu. Itu tu mah. Hoi. Ayo nyo arah sinan, eh. Dapek duo dia sanak. Dapek duo dia, eh. Dapek dia, eh. Mana? Dapek ji dah. Ha, kau yang sana, ha. Ha, tigo. Tigo, bro. Tigo baru. Tigo baru. Macam lai. Ada tapi tu je. Tapi tu banyak. Banyak tu nampak tadi. Ha, tapi ko. Eh, durian-durian lalok tu kan masuak samak tu. Malam lain si kaka tu lai. Nah, ni ko. Ha, batang sana. Bayu gadang lah. Ada tuah ka dai. Eh, busuak-busuak dalam tanuhnyo. Yo, yo, tabuang-buang duriannyo. Busuak dalam samaknyo. Ye, tapi ciek lai, weh. Kua. Ha. Eh. Kua. Iyo. Ha. Ampek. Dapek ciek lai. Durian lalok. Ko nan durian lalok tu. Lamak mah. Lamak. Di ateh ndak bara doh. Di bawah nan banyak. Di bawah nan banyak. Huh. Aduh. Sasak angok deh. Hah.